En un pequeño pueblo del norte de México, allá por los años 50, cuando el sol castigaba la tierra seca y la pobreza era compañera diaria de todos, vivía un hombre llamado Dona Lucía. Solía decir que el tiempo parecía haberse detenido entre casas de adobe y techos de lámina agujereados por el óxido. Cuando llovía, los vecinos colocaban ollas y cubos bajo las gotas que se colaban, porque el agua siempre encontraba camino. En una de aquellas casitas humildes, de paredes comidas por el salitre y un patio donde apenas crecían algunos mezquites, habitaba don Anselmo. No era viejo aún, apenas rozaba los 45, pero el alcohol le había robado años. Su rostro estaba surcado de arrugas prematuras, los ojos enrojecidos casi siempre, la barba descuidada y las manos que temblaban incluso en los días sin viento. Vestía la misma camisa a cuadros desteñida y un sombrero de palma que ya había perdido forma. Antes no había sido así. Quienes lo conocieron joven recordaban a un hombre trabajador, callado pero amable, que había construido con sus propias manos la casita donde vivía. Tenía esposa, una mujer buena y paciente llamada Catalina, de ojos claros y voz suave. No les llegaron hijos, pero compartían sueños pequeños. Un pedacito más de tierra, unas vacas más, una vida tranquila. Todo cambió cuando Anselmo empezó a beber. Al principio eran tragos ocasionales, para quitarse el frío o para celebrar algo. Luego se convirtieron en costumbre. Catalina lloró, suplicó, rezó. «Por favor, Anselmo, déjalo, nos estás matando a los dos», le decía con el alma rota. Él prometía cambiar una y otra vez, pero la promesa duraba lo que tardaba en abrir otra botella. Un día, Catalina cerró la puerta sin hacer ruido, sin gritos ni reproches, y se marchó para siempre. Desde entonces, Anselmo cargaba una rabia sorda contra el mundo, contra ella, contra sí mismo. En vez de buscar redención, se hundió más. La casita se fue quedando vacía. Vendió las pocas herramientas, las gallinas, hasta el catre bueno. Solo le quedaba una cosa que aún lo acompañaba sin pedir nada a cambio. Un perro. Lo habían encontrado años atrás, cuando Catalina todavía vivía allí. Era un perro grande, de pelo entrecano y ojos profundos, de esos que miran como si entendieran todo. Lo bautizaron simplemente Negro, porque así era su lomo, negro azabache con algunas manchas café. Desde el primer día, Negro no se separó nunca de Anselmo. Lo seguía al pueblo cuando iba por más aguardiente, se echaba a sus pies mientras fumaba en el portal, y cuando llegaba tambaleando a medianoche, Negro movía la cola con paciencia infinita, como diciendo: «Aquí estoy, no estás solo». Los perros aman sin condiciones. Eso lo sabía hasta el más borracho del pueblo. Pero el amor de Negro, en vez de ablandar a Anselmo, a veces lo enfurecía más, como si la lealtad del animal fuera un espejo que le recordara lo bajo que había caído. Una tarde de mucho calor, cuando el sol quemaba hasta las ideas, Anselmo regresó peor que nunca. Había vendido el último saco de maíz para comprar una botella grande y cigarros sueltos. Tropezó con el quicio de la puerta, lanzó el sombrero al suelo y empezó a maldecir entre dientes. Negro, como siempre, se acercó moviendo la cola con cuidado, intentando lamerle la mano. Anselmo se giró bruscamente. «Déjame en paz», gruñó con la voz pastosa. El perro se quedó quieto, confundido. No entendía. «Tampoco tengo para mí», escupió Anselmo, mirando al animal con desprecio. «¿Y todavía tengo que mantenerte a ti?». Sin pensarlo 2 veces, lo agarró del pellejo del cuello y lo arrastró hacia afuera. Negro gemía bajito, sin morder, sin defenderse. Nunca lo había hecho. «Fuera de mi casa. No te quiero aquí». Cerró la puerta de un golpe que retumbó en el silencio del pueblo. Negro se quedó en el umbral, temblando. Se echó allí mismo, con la cabeza entre las patas, esperando. Los perros siempre esperan. Pensó, si es que los perros piensan así, que era un mal día, que mañana su amo saldría, lo llamaría, le rascaría detrás de las orejas como antes. Pasaron las horas. La noche cayó fría. Negro durmió pegado a la puerta, rascando de vez en cuando la madera con suavidad, soltando pequeños quejidos que nadie contestó.
Al amanecer, Anselmo salió con los ojos hinchados y la boca seca. Vio al perro todavía allí, moviendo la cola con ilusión. —¿Sigues aquí? —masculló. Escupió al suelo. —Lárgate. Agarró un palo que había junto a la pared y se lo arrojó. No le dio, pero el ruido asustó a Negro, que retrocedió sin entender. Anselmo recogió unas piedras del camino. —Vete, no te quiero. Lanzó la primera, luego otra. Una rozó las patas del perro. Negro soltó un gemido lastimero y por primera vez empezó a correr. Corrió sin mirar atrás hasta que la casita quedó perdida entre el polvo. Cuando se detuvo, jadeaba. Miró hacia el camino vacío. Nadie lo llamaba, nadie lo seguía. Y así, sin más, Negro se convirtió en uno más de los muchos perros abandonados que vagan por los caminos de tierra, buscando un lugar donde ya no los quieran echar nunca más. El polvo del camino se pegaba al hocico de Negro como una segunda piel. El sol de mediodía caía a plomo, sin compasión, y cada paso levantaba una nubecilla que le entraba en los ojos y le raspaba la garganta. Había corrido mucho, sin rumbo, hasta que el miedo se dio paso al cansancio, y el cansancio se volvió resignación. Entonces se detuvo, se sentó en mitad del camino y miró hacia atrás. La casita de Anselmo ya no se veía. Solo tierra, nopales y mezquites secos. El viento traía olor a leña quemada y a tortillas lejanas, pero nada que él reconociera como suyo. Negro bajó la cabeza, apoyó la barbilla en las patas delanteras y soltó un suspiro largo, de esos que parecen salir del fondo del pecho. No entendía. Nunca había entendido del todo las palabras, pero sí los tonos, los gestos, el olor del miedo o del cariño. Y lo que había sentido en la voz de Anselmo aquella mañana no era enfado pasajero, era algo definitivo, como una puerta que se cierra para siempre. Negro esperó un rato más, por costumbre, por esperanza. Después se levantó y siguió caminando. Los primeros días fueron los más duros. El hambre le apretaba el estómago como una garra. Bebía de los charcos que dejaban las vacas, agua turbia y caliente que sabía a barro. De vez en cuando encontraba una tortilla seca tirada junto a un basurero o un hueso roído por otros perros. Comía despacio, desconfiado, mirando a todos lados por si alguien venía a quitárselo. En los ranchos por los que pasaba, los perros atados lo recibían con ladridos furiosos. Algunos dueños le gritaban desde lejos, «¡Fuera, sarnoso!». Otros simplemente lo ignoraban. Negro aprendió rápido a bajar las orejas y la cola, a caminar pegado a las sombras, a no mirar directamente a los ojos humanos. Ya no era el perro de una casa, era uno de tantos, uno que estorba. Una noche, cuando la luna estaba llena y plateaba los cerros, intentó acercarse a un corral donde olía a comida recién hecha. Había niños jugando afuera y una mujer tendiendo ropa. Negro se quedó al borde del camino, quieto, sin avanzar ni retroceder. Uno de los pequeños lo vio y corrió hacia él con una sonrisa. «Mira, mamá, un perrito». La madre salió secándose las manos en el delantal. Al verlo flaco, con el costillar marcado y los ojos tristes, se llevó la mano al pecho. «Pobrecito. Parece que lo abandonaron». Sacó un pedazo de tortilla con frijoles y se lo puso enfrente. Negro dudó. Dio un paso, otro, olió el aire. El olor era bueno, cálido, como los días lejanos en que Catalina cocinaba y le guardaba un trozo bajo la mesa. Avanzó despacio, tomó la tortilla con cuidado y retrocedió unos metros para comer. La mujer lo observó en silencio. «Si quieres, puedes quedarte aquí», dijo con voz suave. «Tenemos espacio». Negro terminó de comer, lamió el suelo por si quedaban migajas y levantó la mirada. Por un segundo la cola se le movió apenas. Pero cuando el marido salió al portal con el rifle al hombro y gritó, «¡Que se largue ese perro callejero! ¡Trae pulgas!», Negro retrocedió de nuevo, dio media vuelta y se perdió entre los mezquites. No volvió a intentar acercarse a ninguna casa esa noche. Los días se hicieron semanas. Perdió la cuenta de cuántas veces se acostó bajo un arbusto temblando de frío, cuántas veces despertó con el hocico cubierto de escarcha.
Su pelo, antes lustroso, se volvió opaco y se le caía a mechones. Las almohadillas de las patas se le agrietaron hasta sangrar. Pero seguía caminando, porque quedarse quieto era peor. A veces, al atardecer, se sentaba en lo alto de una loma y miraba el horizonte. A lo lejos se veían luces de algún pueblo, humitos subiendo de las chimeneas. Negro aullaba bajito, un aullido corto y ronco que se perdía en el viento. No era un llamado de auxilio, era algo más hondo, como una pregunta que nadie contestaba. Una mañana, después de una noche especialmente fría, encontró el cuerpo de otro perro al borde del camino. Era más joven que él, un pastor flaco con el pelo dorado. Tenía una herida en el cuello, seguramente mordida por coyotes. Estaba tieso, con los ojos abiertos mirando al cielo. Negro se acercó, lo olió largo rato. Después se echó a su lado, pegado al cuerpo ya frío, y se quedó allí hasta que el sol subió alto. No se movió hasta el mediodía. Cuando por fin se levantó, cojeaba más que antes, pero había algo distinto en su mirada. Una resignación más profunda, como si hubiera entendido que el mundo era así y que nadie vendría a buscarlo. Siguió adelante, siempre hacia el norte, porque el instinto le decía que los caminos largos llevan a algún lado. Pasó por campos de algodón ya cosechados, por ríos secos donde solo quedaban piedras blancas, por cruces de caminos donde alguien había puesto flores marchitas y una cruz de madera. En una de esas cruces leyó, sin saber leer, el nombre de un niño muerto. Se quedó un rato mirando las flores secas y luego siguió. Una tarde, cuando ya casi no podía más, llegó a las afueras de un pueblito más pequeño que el suyo. Casas bajas, un molino parado, gallinas picoteando entre la tierra, un pozo con la polea oxidada. Olía a pan recién horneado y a leña de mezquite. Negro se detuvo al borde del camino, las patas temblándole de agotamiento. Tenía la lengua afuera, seca como estropajo. Entonces la vio. Una anciana de cabello blanco recogido en un moño sencillo barría el portal de una casita pintada de azul desvaído. Llevaba un rebozo negro sobre los hombros y se movía despacio, con la calma de quien ya no tiene prisa por nada. Cuando terminó de barrer, levantó la vista y lo vio. Negro estaba quieto, con la cabeza baja y la cola entre las patas. No se atrevía a avanzar. La anciana dejó la escoba apoyada contra la pared y se quedó mirándolo largo rato. Sus ojos, aunque rodeados de arrugas, eran claros y dulces. «Ave María Purísima», murmuró. «¿De dónde saliste tú, criatura?» Negro dio un paso atrás, por instinto, pero no huyó. La anciana se acercó muy despacio, con pasos cortitos, hablando bajito, como quien calma a un caballo asustado. «Ven, no te voy a hacer nada. Ven, pequeño». Y por primera vez en muchas lunas, alguien le habló sin gritar, sin lanzar piedras, sin miedo ni desprecio. Negro levantó las orejas apenas, solo un poco, y aunque el cuerpo le pedía seguir caminando, algo dentro de él, algo muy antiguo y muy cansado, decidió quedarse allí, quieto, esperando a ver qué pasaba. La anciana se llamaba Doña Refugio. Todos en el pueblo la conocían simplemente como la Señora Refugio, porque nunca se había casado de nuevo después de enviudar muy joven y porque su puerta siempre estuvo abierta para quien necesitara un taco, un consejo o un poco de silencio compartido. Vivía sola en la casita azul de la esquina, la última antes de que el camino se perdiera entre los cerros, y pasaba los días barriendo, rezando el rosario al atardecer y cuidando 3 macetas de albahaca que eran su orgullo. Cuando vio al perro parado al borde de su portal, algo se le movió dentro del pecho, como si una campanita muy antigua hubiera sonado de pronto. Se quedó quieta, sin acercarse demasiado rápido, porque sabía que los animales maltratados huelen el miedo y la prisa como los humanos huelen el humo. «Ven, mi niño, no te asustes», repitió con esa voz baja y ronquita que tienen las abuelas cuando hablan con los niños pequeños. Negro no se movió, pero tampoco retrocedió. Estaba tan flaco que las costillas se le marcaban como teclas de un piano viejo. Tenía una herida medio cicatrizada en la oreja izquierda y los ojos apagados, como si alguien hubiera soplado la luz que antes llevaban dentro.
Doña Refugio entró despacio a la casa y salió con un platito de peltre lleno de suero tibio y un pedazo de pan de ayer que había guardado para los pájaros. Lo puso en el suelo, a unos pasos del perro, y se apartó. «Toma, hijito, nadie te lo va a quitar». Negro miró el plato, miró a la anciana, volvió a mirar el plato. El olor del suero le llegó fuerte, dulce, y el estómago le dio un vuelco tan grande que casi se le doblan las patas. Dio un paso, otro, olió el aire. Después, con una lentitud dolorosa, se acercó y empezó a lamer. Primero despacito, como probando que no fuera un sueño, luego con más ansias, hasta que el plato quedó limpio y reluciente. Doña Refugio no dijo nada. Solo lo observó con los ojos brillantes y una mano apretada contra el pecho. Cuando Negro terminó, levantó la cabeza. Una lágrima, una sola, grande y transparente, le rodó desde el ojo derecho y cayó sobre la tierra. La anciana sintió que se le partía algo por dentro. «¿Cuánto te han hecho sufrir?», susurró. Se acercó muy despacio, se agachó con trabajo porque las rodillas ya no le obedecían como antes y extendió la mano. Negro se tensó, retrocedió medio paso, pero no gruñó. La mano de Doña Refugio era tibia, seca, con olor a jabón de barra y a albahaca. Le tocó la cabeza apenas, un roce ligero como pluma. «No te voy a pegar, te lo juro por mi madre que está en el cielo». Negro bajó la cabeza y dejó que lo acariciara. Fue un segundo, nada más, pero fue suficiente. La anciana se incorporó con esfuerzo y señaló la puerta abierta. «Si quieres, puedes quedarte. Aquí hay lugar para los dos». Negro dudó. Miró la puerta, miró el camino por donde había llegado, miró otra vez a la anciana. Luego, con pasos cansados, cruzó el umbral. Entró a la casa como quien entra a un templo, despacio, con la cabeza gacha, oliendo cada esquina. El suelo era de cemento pintado de rojo, había una mesa pequeña con hule de flores, una estampa de la Virgen de Guadalupe en la pared y una mecedora vieja junto a la ventana. Olía a leña apagada, a café de olla y a paz. Doña Refugio cerró la puerta con suavidad, no del todo, dejando una rendija por si el perro quería irse. Después, llenó un traste con agua fresca y lo puso en el suelo. «Aquí nadie te corre, ¿me oyes? Esta es tu casa ahora, si tú quieres». Negro bebió largamente, hasta que el agua le salpicó el pecho. Luego se echó en un rincón, junto a la cocina de leña, y cerró los ojos. Por primera vez en muchas semanas, durmió sin soñar con piedras ni con gritos. Cuando despertó ya era de noche. La anciana había encendido una veladora y rezaba en voz baja sentada en la mecedora. Negro se levantó, dio unos pasos y se acercó. Doña Refugio abrió los ojos y sonrió. «¿Tienes hambre otra vez?». Cortó un pedazo de queso fresco y se lo dio en la mano. Negro lo tomó con cuidado, sin rozarle los dedos, y se volvió a echar, esta vez más cerca de la mecedora. Así pasaron los primeros días, con desconfianza de parte del perro y una paciencia infinita de parte de la anciana. Negro comía lo que le daban, pero a veces dejaba la mitad del plato y se iba al camino a sentarse mirando hacia el sur, como si aún esperara que Anselmo viniera a buscarlo. Por las noches aullaba bajito, un quejido largo y triste que se metía por las rendijas y hacía que Doña Refugio se levantara a abrirle la puerta. «Ven, mi niño, aquí estás seguro», le decía acariciándole el lomo tembloroso. Él entraba, pero tardaba en volver a dormir. Una mañana, Doña Refugio lo encontró otra vez sentado en el portal mirando el horizonte. Se sentó a su lado en el banco de madera, sin decir nada al principio. Después habló despacio. «Yo también esperé mucho tiempo a alguien que nunca volvió. Mi marido se fue a trabajar a las minas de Zacatecas y una tarde la tierra se lo tragó. Me quedé mirando ese mismo camino durante años. Un día entendí que esperar duele más que aceptar». Negro apoyó la cabeza en la rodilla de la anciana. Ella le rascó detrás de las orejas y sintió que el perro, por primera vez, soltaba un suspiro de alivio. Desde entonces, poco a poco, empezó a cambiar. Ya no salía al camino al amanecer. Comía todo lo que le ponían delante.
Cuando doña Refugio barría, él la seguía de cerca. Cuando ella se sentaba a desgranar maíz, se echaba a sus pies. Por las noches, en vez de aullar, se acomodaba junto a la cama de la anciana y dormía profundamente, con la respiración tranquila. El pueblo empezó a darse cuenta. Los niños le decían, «el perro de doña Refugio», y le tiraban tortillas cuando pasaban. Las señoras le dejaban huesitos en la puerta. Negro ya no bajaba la cola al ver gente. La movía apenas, tímido, pero la movía. Una tarde, doña Refugio lo bañaron con agua tibia y jabón de coco. Negro se dejó hacer, temblando un poco al principio, pero después cerró los ojos y disfrutó el agua corriendo por su lomo. Cuando terminó, olía a limpio y su pelo negro volvió a brillar. La anciana le puso un collarcito hecho con un pedazo de mecate rojo. «Ahora sí pareces perro de casa», le dijo sonriendo. Negro movió la cola tan fuerte que golpeó el suelo. Y así, sin grandes palabras ni promesas firmadas, nació un nuevo vínculo. Uno que había empezado con miedo y hambre, y que poco a poco se iba convirtiendo en algo parecido al amor de verdad. El que cura, el que no pide nada a cambio, el que simplemente está. Pero las heridas del alma tardan más en cerrar que las del cuerpo, y Negro aún llevaba dentro de sí la sombra de aquel portazo y de aquellas piedras. Algunas noches despertaba sobresaltado, gruñía al aire y corría a esconderse bajo la mesa. Doña Refugio encendía la luz y lo abrazaba hasta que volvía a calmarse. «Tranquilo, mi niño, ya pasó. Aquí nadie te va a hacer daño nunca más». Y aunque Negro no entendía las palabras, entendía el tono, el calor de los brazos flacos de la anciana, el latido de su corazón viejo y bueno. Y por primera vez en mucho tiempo empezó a creer que quizá, solo quizá, el mundo todavía tenía un lugar para él. El tiempo en el pueblo de San Isidro transcurría lento, como el agua que gotea del pozo cuando la cuerda está vieja. Los días se parecían unos a otros, amanecer con canto de gallo, el humo de las chimeneas subiendo derecho hacia un cielo sin nubes, el repique lejano de la campana de la capillita a mediodía, y al caer la tarde, el olor a tortillas recién hechas que salía de cada casa. Negro ya llevaba 3 meses con doña Refugio. El costillar ya no se le marcaba tanto, el pelo le brillaba de nuevo, y las heridas de las patas se habían convertido en cicatrices rosadas. El collar de mecate rojo se había vuelto parte de él, y cuando alguien preguntaba su nombre, la anciana respondía con orgullo. «Se llama Solito, porque así llegó y así ya no está». Solito, ya nadie lo llamaba Negro, había aprendido la rutina de la casa como si siempre hubiera vivido allí. A las 5 de la mañana se levantaba antes que la anciana, empujaba con el hocico la puerta de la cocina y salía al patio a hacer sus necesidades junto al mezquite grande. Luego regresaba, se echaba al pie de la cama y esperaba a que doña Refugio abriera los ojos. En cuanto la veía moverse, movía la cola con golpes sordos contra el piso y le lamía la mano que colgaba del colchón. Después acompañaba a la anciana a misa de 6. Ella caminaba despacio apoyada en su bastón de mezquite. Él iba a su lado, sin correa, pegado a la falda como una sombra fiel. En la iglesia se echaba junto al banco de madera, con la cabeza entre las patas, y esperaba pacientemente a que terminaran los rezos. Algunas señoras al principio cuchicheaban. «Ese perro dentro de la casa de Dios». Pero el padre Ramiro, que había perdido a su propio perro años atrás, solo sonreía y decía: «Si el Señor dejó entrar a los camellos por el ojo de la aguja, bien puede entrar solito por la puerta grande». Al volver, doña Refugio encendía el fogón y ponía a calentar los frijoles de la olla. Solito se sentaba frente a ella con las orejas atentas, esperando su plato. Nunca pedía con ladridos, solo miraba con esos ojos profundos que parecían hablar. La anciana le servía primero a él y después a sí misma. «Tú comes antes que yo, porque tú no tienes culpa de nada», le decía mientras le rascaba la cabeza. Por las tardes, cuando el calor aflojaba, doña Refugio se sentaba en la mecedora del portal con su costurero. Solito se echaba a sus pies y apoyaba la cabeza en los zapatos gastados de la anciana. A veces llegaba alguna vecina a platicar. La Chona, la viuda del herrero. Martita, que vendía dulces en la plaza.
o la niña Lupita, que venía corriendo a contarle sus cosas de la escuela. Solito las recibía moviendo la cola, olía sus manos y se dejaba acariciar. Ya no retrocedía cuando alguien alzaba la mano, ya sabía distinguir entre un gesto de cariño y uno de amenaza. Una tarde de octubre el cielo se puso gris de repente y empezó a tronar lejos. Doña Refugio miró las nubes negras que venían del cerro y suspiró. «Va a llover fuerte, Solito. Hay que recoger la ropa». Entre los dos, ella cojeando y él corriendo de un lado a otro, lograron meter los vestidos y las sábanas justo cuando cayeron las primeras gotas, grandes como monedas de a peso. El agua golpeaba el tejado de lámina con un ruido que parecía de tambores. Solito, al oír el primer trueno, se encogió entero. Le temblaban las patas y buscó refugio debajo de la mesa. Doña Refugio se agachó con trabajo, lo abrazó y lo sacó de allí. «No pasa nada, mi niño. Es nomás el cielo que se enoja un rato. Ven». Lo llevó a la mecedora, se sentó y lo acomodó sobre sus piernas, aunque ya pesaba demasiado. Solito puso la cabeza en su regazo y ella le cubrió las orejas con el rebozo. Así estuvieron hasta que la tormenta pasó, escuchando la lluvia y el latido del corazón del otro. Cuando salió el arco iris, Doña Refugio lo señaló con el dedo. «Mira, Solito, Dios nos manda una carta de colores para decirnos que ya se le pasó el enojo». Solito levantó la cabeza, olió el aire húmedo y, por primera vez en su vida, ladró de puro contento. Fue un ladrido corto, alegre, que sorprendió hasta a la misma anciana. Los dos se miraron y se rieron, ella con su risa cascada, él moviendo la cola como loco. A partir de ese día, algo cambió definitivamente. Solito ya no miraba hacia el sur al amanecer. Ya no se escondía cuando alguien alzaba la voz en la calle. Ya no despertaba sobresaltado por las noches. Dormía profundamente junto a la cama de Doña Refugio, y cuando ella tosía en la madrugada, él se levantaba, le lamía la mano y volvía a echarse, como diciendo: «Aquí estoy, no te preocupes». El pueblo entero empezó a quererlo. Los niños jugaban con él en la plaza. Le tiraban una pelota hecha de trapo y él la traía de vuelta una y otra vez, sin cansarse. El tendero le guardaba los huesos más grandes. Hasta el viejo don Chucho, que odiaba a todos los perros desde que uno le mordió la pantorrilla, terminó por darle una caricia cuando pasaba. Una mañana de noviembre, Doña Refugio se levantó más temprano que de costumbre. Solito la siguió hasta la cocina y la vio sacar una cajita de madera del aparador. «Hoy es tu santo, Solito», le dijo sonriendo. «Bueno, no sabemos cuándo naciste, pero hoy es San Martín de Porres, que quiere a los animales, así que hoy es tu día». Sacó un hueso grande envuelto en papel rojo y se lo dio. Solito lo tomó con cuidado, lo llevó al patio y lo enterró junto al mezquite, como hacen los perros cuando quieren guardar un tesoro. Después volvió corriendo y le lamió la cara a la anciana con tanta fuerza que casi la tira de la silla. Esa noche, mientras cenaban frijoles con tortilla y un pedacito de queso cada uno, Doña Refugio habló en voz baja, como si le contara un secreto al perro. «Gracias por quedarte conmigo, Solito. Yo creía que ya no me quedaba nadie en el mundo, y tú llegaste a enseñarme que todavía hay milagros chiquitos, de esos que caben en un plato de suero y en un corazón roto». Solito apoyó la cabeza en su rodilla y cerró los ojos. Por primera vez no soñó con caminos polvorientos ni con piedras volando. Soñó con un patio lleno de albahaca, con una mano que olía a jabón y con una voz que le decía «mi niño», sin cansarse nunca. Y en el silencio de la casita azul, bajo la luz temblorosa de la veladora, los dos, la anciana y el perro, durmieron tranquilos, sabiendo que, aunque el mundo fuera duro, ellos ya se habían encontrado. Los años no avisan cuando llegan. Simplemente se instalan en los huesos y en los recuerdos. Doña Refugio ya pasaba de los 85, y aunque seguía levantándose con el primer canto del gallo, cada día le costaba un poco más. La tos que antes aparecía solo en los cambios de tiempo ahora se quedaba semanas enteras, seca y profunda, como si algo dentro del pecho se hubiera roto y ya no supiera cómo arreglarse. Solito lo notaba todo.
Cuando ella se detenía a medio patio para tomar aire, él se paraba a su lado y esperaba sin moverse. Cuando la tos la doblaba sobre la silla, solito apoyaba la cabeza en sus rodillas y permanecía allí hasta que el ataque pasaba. Ya no era un perro joven. Tenía el hocico gris, las patas traseras algo rígidas y una mancha blanca en el pecho que antes no existía, pero sus ojos seguían siendo los mismos, profundos, atentos, llenos de una lealtad que el tiempo no había logrado desgastar. Una mañana de enero el frío se coló por las rendijas como nunca. Doña Refugio intentó levantarse para encender el fogón y no pudo. Se quedó sentada en la orilla de la cama, con la respiración entrecortada y una mano apretada contra el costado. Solito se acercó, le lamió los dedos fríos y soltó un quejido corto, preocupado. «Tranquilo, mi niño. No es nada», mintió ella con voz débil. «Solo es la edad que me está cobrando la factura». Pero Solito no se dejó engañar. Salió al patio, ladró con todas sus fuerzas hacia la casa de la vecina Chona y volvió corriendo junto a la anciana. Repitió la operación 3 veces hasta que la Chona, alarmada por los ladridos tan insistentes, se asomó por encima del muro. «¿Qué pasa, Solito? ¿Por qué ladras tanto?» El perro corrió hacia la puerta, regresó a la cama, volvió a la puerta. La Chona entendió enseguida. Entró y encontró a Doña Refugio pálida, con los labios morados. «¡Ay, Virgen Santísima!», gritó mientras la ayudaba a recostarse. «Voy por el doctor». El doctor Morales llegó 1 hora después, con su maletín viejo y el estetoscopio colgando del cuello. Examinó a la anciana, le tomó la presión, escuchó el pecho. Solito no se separó ni un segundo. Se quedó sentado junto a la cama, mirando al médico con ojos serios, como si estuviera dispuesto a morder si le hacía daño. «Es el corazón», dijo el doctor en voz baja. «Está muy cansado, necesita reposo absoluto, caldo de pollo y que alguien la cuide día y noche. Si empeora, tendremos que llevarla al hospital de la cabecera, pero con este frío, no sé si aguante el viaje». La Chona, Martita y las demás vecinas se organizaron sin que nadie se lo pidiera. Una traía caldo, otra tortillas calientes, otra leña para que no faltara el calor. Solito no aceptaba comida de nadie más. Solo comía lo que le ponían al lado de la cama de Doña Refugio, y aún así comía poco, como si quisiera guardar fuerzas para lo que fuera necesario. Durante 9 días la anciana no se levantó. Solito dormía pegado a la cama, con la cabeza apoyada en el colchón, junto a la mano de ella. Si alguien intentaba sacarlo al patio, se plantaba y gruñía bajito, sin agresividad, pero con una firmeza que nadie se atrevía a discutir. En la noche del 9º día la fiebre subió. Doña Refugio deliraba. Hablaba con su marido muerto, con su madre, con un niño que nunca tuvo. Solito le lamía la mano una y otra vez, como intentando traerla de vuelta. A las 3 de la madrugada, la anciana abrió los ojos claros y miró al perro. «Solito», susurró con voz apenas audible. «Ven aquí, mi niño». Él subió a la cama con cuidado, se echó junto a ella y puso la cabeza sobre su pecho. Doña Refugio le acarició el hocico gris con dedos temblorosos. «Gracias por quedarte conmigo todos estos años. Tú me salvaste la vida cuando llegaste. Y ahora yo ya me tengo que ir. Pero no llores, ¿me oyes? Tú ya sabes lo que es el amor de verdad. Llévalo siempre contigo». Solito soltó un gemido largo, profundo, que parecía salirle del alma. «No estés triste», siguió ella. Cada palabra le costaba un esfuerzo enorme. «El día que yo me vaya, tú quédate bajo el mezquite grande. Allí siempre estaré esperándote, y cuando te toque partir, ven a buscarme. Nos encontraremos otra vez, te lo prometo». Después cerró los ojos y se quedó dormida, pero esta vez la respiración era tranquila, como la de un niño. A la mañana siguiente el frío era menos intenso. El sol salió rojo y grande detrás de los cerros. Doña Refugio se levantó sola, contra todo pronóstico. Se sentó en la cocina envuelta en una cobija, tomó un poco de caldo y miró a Solito con una sonrisa débil pero verdadera. «Todavía no, mi niño. El Señor me dio un poquito más de tiempo, para estar contigo.
Solito movió la cola con tanta fuerza que golpeó la pared. Se acercó, apoyó la cabeza en su regazo y cerró los ojos, aliviado. Desde ese día, la anciana mejoró lentamente. Volvió a caminar hasta el portal, volvió a barrer, volvió a rezar su rosario al atardecer. Pero ya no era la misma. El cuerpo le avisaba a cada rato que el final estaba cerca, y ella lo aceptaba con serenidad. Solito, por su parte, redobló sus cuidados. Ya no la dejaba ni un segundo sola. Si ella salía al patio, él iba detrás. Si se sentaba a coser, él se echaba a sus pies. Si tosía, le lamía la mano hasta que pasaba el ataque. Y cuando la anciana miraba al cielo y decía, «Ya mero», Solito apoyaba la cabeza en su rodilla y la miraba como diciendo, «Cuando tú digas, yo estoy listo». Porque los perros saben cuándo llega la hora. Y también saben que el amor de verdad no termina con la muerte, solo cambia de forma y espera paciente, bajo la sombra de un mezquite. Llegó la primavera, y con ella el tiempo se suavizó. Los mezquites se llenaron de flores amarillas que olían a miel, y el viento dejó de morder para convertirse en caricia. Doña Refugio cumplió 88 años en abril. Lo celebraron con un pastelito de 3 leches que Martita trajo y unas mañanitas que cantaron los niños de la escuela con voces desafinadas pero alegres. Solito, sentado al lado de la anciana, recibió también su pedazo de pastel envuelto en servilleta y lo comió despacito, lamiéndose los bigotes con satisfacción. Sin embargo, cada día era un regalo que se recibía con gratitud y sin sorpresa. La anciana ya no caminaba hasta la iglesia. El padre Ramiro venía a su casa los domingos a darle la comunión. Ya no barría todo el patio, solo la parte donde daba el sol por la mañana. Y cuando se sentaba en la mecedora, a veces se quedaba dormida a mitad de un Padre Nuestro, con el rosario colgando de los dedos y la cabeza inclinada sobre el pecho. Solito nunca se apartaba. Había aprendido a abrir la puerta con el hocico cuando ella lo necesitaba, a traer el bastón que dejaba olvidado junto a la cama, incluso a empujar con la cabeza la olla para que no se enfriaran los frijoles si veía que la anciana se quedaba dormida en la silla. Los vecinos decían, medio en broma, medio en serio, que Solito ya no era perro, era el ángel de la guarda con 4 patas de Doña Refugio. Una tarde de mayo, la anciana pidió que la ayudaran a salir al patio. La Chona y Martita la tomaron de los brazos y la llevaron hasta el banco bajo el mezquite grande. El árbol estaba frondoso, lleno de hojas nuevas, y la sombra era fresca y generosa. Doña Refugio se sentó, respiró hondo y cerró los ojos un momento. «Qué bonito huele la tierra cuando está contenta», dijo. Solito se echó a sus pies, como siempre, con la cabeza apoyada en los zapatos negros de la anciana. «Traigan la cobija buena», pidió. «Hoy quiero quedarme aquí un rato largo». Le pusieron la cobija sobre los hombros, y cuando las vecinas se fueron a sus casas, los dos se quedaron solos bajo el árbol. El sol se iba bajando despacio, tiñendo todo de oro. Los gallos cantaban lejos, un burro rebuznó en algún corral, y el viento movía las hojas con un susurro que parecía una canción muy antigua. Doña Refugio acarició la cabeza de Solito una y otra vez. «¿Te acuerdas cuando llegaste, mi niño? Venías tan flaco y tan asustado. Y mira ahora, estás más gordo que yo». Solito movió la cola débilmente, sin levantar la cabeza. «He estado pensando», siguió ella en voz baja. «Ya casi es hora de irme. El cuerpo ya no quiere seguir y el alma ya está lista. Pero no quiero que te quedes solo, Solito. Tú mereces que alguien te cuide como tú me has cuidado a mí». El perro levantó las orejas apenas, como si entendiera cada palabra. «Le pedí a la Chona que, cuando yo me vaya, te lleve con ella. Tiene nietos que te van a querer mucho, y siempre hay comida en su casa. O si prefieres a Martita, también está de acuerdo. Tú eliges, mi niño. Pero prométeme que no te vas a ir a los caminos otra vez. Ya sufriste bastante». Solito se incorporó un poco y apoyó la cabeza en el regazo de la anciana. Soltó un gemido corto, casi un suspiro. «No, no llores», dijo ella sonriendo con ternura. «Yo no me voy lejos, me voy a quedar aquí, bajo este mezquite, esperándote. Cuando te toque partir, tú vienes y me buscas. Los perros siempre encuentran a los suyos, aunque estén del otro lado». Se quedaron así hasta que el sol se escondió y salió la primera estrella.
Entonces doña Refugio sintió que las fuerzas le fallaban del todo. «Ayúdame a entrar, Solito». El perro se puso de pie, se colocó al lado de ella y dejó que la anciana se apoyara en su lomo para levantarse. Caminaron muy despacio hasta la casa, paso a paso, como en una procesión pequeña y silenciosa. Dentro, doña Refugio se recostó en la cama sin quitarse el rebozo. «Acuéstate aquí conmigo», susurró. Solito subió con cuidado y se echó a su lado, pegado a su cuerpo flaco. Ella le pasó el brazo por encima del cuello y lo abrazó fuerte. «Gracias por haber sido mi compañía, mi alegría y mi medicina todos estos años. Te quiero mucho, Solito. Nunca lo olvides». El perro lamió la mano de la anciana 1, 2, 3 veces. Después apoyó la cabeza sobre su pecho y cerró los ojos. Esa noche no hubo luna. El pueblo dormía tranquilo, sin saber que en la casita azul estaba ocurriendo algo muy grande y muy pequeño al mismo tiempo. Doña Refugio respiraba cada vez más despacio. En algún momento, entre un latido y otro, soltó un suspiro largo y profundo, como quien por fin llega a casa después de un viaje larguísimo. Su mano se aflojó sobre el lomo de Solito. El perro no se movió. Siguió allí, con la cabeza sobre el pecho de la anciana, escuchando cómo el corazón dejaba de latir poco a poco, hasta que solo quedó silencio. Entonces Solito levantó la cabeza, miró el rostro sereno de doña Refugio y soltó un aullido bajito, largo, que no era de dolor sino de despedida. Un aullido que conocía todos los caminos del mundo y que sabía exactamente a dónde tenía que llegar. Después se acurrucó de nuevo junto a ella, cerró los ojos y esperó. Sabía que la mañana traería gente, voces, lágrimas. Pero esa noche eran solo ellos dos, como siempre había sido desde el día en que se encontraron. Y bajo la luz tenue de la veladora que nunca se apagaba, la anciana y el perro durmieron juntos por última vez, abrazados, en paz, como dos almas que ya habían cumplido su promesa más importante: no abandonarse nunca. El amanecer llegó frío y silencioso. La chona, que tenía por costumbre pasar muy temprano a dejar un jarrito de atole, encontró la puerta entreabierta y a Solito echado junto a la cama, con la cabeza apoyada sobre el pecho inmóvil de doña Refugio. El perro no se movió cuando ella entró, solo levantó los ojos, oscuros y serenos, y la miró como quien ya ha entendido todo. La chona soltó un grito ahogado, se santiguó 3 veces y salió corriendo a dar la noticia. En menos de media hora la casita azul se llenó de gente. Las mujeres lloraban bajito mientras preparaban el cuerpo, los hombres quitaban el sombrero y hablaban en susurros. El padre Ramiro llegó con su estola morada y rezó las oraciones de los que parten. Nadie intentó sacar a Solito de la habitación. Todos sabían que no había fuerza en el mundo capaz de separarlo de ella en ese momento. Cuando metieron el ataúd sencillo de pino, Solito se levantó por primera vez. Caminó despacio alrededor del cajón, olió las manos cruzadas de la anciana, le lamió los dedos fríos una sola vez y después se sentó junto a la cabecera, tieso, digno, como un centinela que cumple su última guardia. El entierro fue al mediodía. El cementerio del pueblo está detrás de la capillita, en una loma donde crecen nopales y donde el viento nunca se detiene. Llevaron el ataúd en una carreta tirada por 2 mulas viejas. Solito caminó delante, sin que nadie lo guiara, con la cabeza alta y la cola baja. El pueblo entero lo siguió. Mujeres con rebozo negro, hombres con el sombrero en la mano, niños que no entendían del todo pero que guardaban silencio por respeto. Cuando bajaron el ataúd a la fosa, Solito se acercó al borde, miró hacia abajo y soltó un aullido corto y profundo que hizo que más de una lágrima rodara. Después se dio la vuelta y, sin esperar a nadie, emprendió el camino de regreso solo. Llegó a la casa antes que los demás. Entró, dio una vuelta por la cocina, por la mecedora, por la cama ahora vacía, y salió al patio. Se dirigió directo al mezquite grande, se enroscó bajo su sombra y se quedó allí, quieto, mirando la puerta como si esperara que doña Refugio apareciera en cualquier momento con su bastón y su sonrisa. Los días siguientes fueron extraños para todo el pueblo.
La casa quedó abierta porque nadie se atrevía a cerrarla mientras Solito estuviera dentro. Las vecinas le llevaban comida. Un plato de frijoles, un hueso con carne, leche fresca. Él comía lo justo para seguir vivo, pero nunca dentro de la casa. Comía en el patio y volvía inmediatamente bajo el árbol. Por las noches no entraba a dormir. Se quedaba hecho un ovillo junto al tronco, aunque lloviera o tronara. Cuando alguien intentaba llevárselo, la Chona con lágrimas en los ojos, Martita con promesas de niños y huesos grandes. Solito se levantaba, caminaba unos pasos hacia la puerta y se plantaba firme, sin gruñir, pero con una claridad que no dejaba lugar a dudas. Su lugar estaba allí. Pasaron semanas. El pelo de Solito se volvió más gris, perdió peso otra vez, pero sus ojos seguían limpios y atentos. Los niños del pueblo empezaron a llamarlo el guardián del mezquite. Le dejaban flores que recogían en el campo, pedacitos de pan, incluso una medallita de la Virgen que colgaron del collar rojo ya deshilachado. Una tarde el padre Ramiro fue a visitarlo. Se sentó en el banco del patio y habló en voz alta, como si la anciana aún pudiera escucharlo. «Refugio, ya viste que tu perro no se quiere ir. Dice que te prometió esperarte aquí, y los perros no rompen sus promesas». Solito, echado a la sombra, movió la cola una sola vez, como diciendo, «Exactamente». El verano llegó con todo su calor. Las cigarras cantaban sin parar y el polvo se levantaba con cualquier brisa. Solito ya apenas se movía del árbol. Solo salía al amanecer para beber un poco de agua del traste que las vecinas seguían llenando, y volvía a su sitio. Ya no comía casi nada. Rechazaba con suavidad la comida, lamiendo apenas la mano que se la ofrecía en señal de gratitud. Una noche de luna llena, la más grande del año, Solito se levantó con dificultad. Dio una vuelta lenta por el patio, olfateó la mecedora, la puerta, la maceta de albahaca que ya nadie regaba. Después regresó al mezquite. Se enroscó en el hueco que había hecho suyo durante tanto tiempo y apoyó la cabeza en las patas delanteras. Los vecinos que pasaban temprano para la misa lo encontraron así al amanecer. Dormido para siempre, con el cuerpo relajado y una paz en la cara que nadie le había visto desde los tiempos en que doña Refugio le rascaba detrás de las orejas. No hubo dudas sobre dónde enterrarlo. Cavaron la fosa justo a los pies del mezquite, al lado de donde descansaba la anciana. Lo envolvieron en la cobija que ella tanto quería, le pusieron la medallita de la Virgen y unas flores de bugambilia morada. El padre Ramiro rezó un Padre Nuestro y una Ave María, y cuando terminaron, el silencio fue tan grande que se oía el latido de los corazones. Después plantaron una cruz pequeña de madera y escribieron con carbón: «Aquí yace Solito, fiel compañero de doña Refugio». Se encontraron rotos y se fueron enteros juntos para siempre bajo este mezquite. Desde entonces, cuando alguien pasa por el patio de la casita azul, ahora cerrada y silenciosa, siente que no está solo. Los niños juran que en las noches de luna se oye un leve movimiento de cola sobre la tierra y que el aroma de albahaca y de paz vuelve a flotar en el aire. Porque el amor de verdad no entiende de muerte. Solo cambia de sombra y espera, paciente, hasta que los suyos vuelven a casa. Después de que Solito cerró los ojos bajo el mezquite, el pueblo de San Isidro pareció quedarse un poco más callado. Las vecinas seguían pasando por la casita azul para dejar flores, para rezar un Padre Nuestro, o simplemente para sentarse un rato en el banco y sentir que doña Refugio y su perro todavía rondaban por allí. La puerta quedó entornada, como ella siempre la tenía, y nadie se atrevió a cerrarla del todo. Los meses se convirtieron en años. La lluvia y el sol hicieron su trabajo. El tejado de lámina se oxidó más, la pintura azul se descaró en grandes pedazos, la albahaca se secó y volvió a nacer sola, más fuerte que nunca. El mezquite creció tanto que su sombra cubría ya todo el patio y parte del camino. Bajo sus raíces, la anciana y el perro descansaban juntos, sin prisa, como habían vivido los últimos años de sus vidas. Los niños que antes jugaban con Solito crecieron. Lupita, la más pequeña de entonces, ya era una muchacha de 15 años que estudiaba la secundaria en la cabecera.
Cada domingo, cuando venía de visita, llevaba una flor o una vela chiquita y se sentaba bajo el árbol a contarle a Solito y a doña Refugio todo lo que le pasaba. Los exámenes, los primeros amores, los miedos que ya no cabían en su pecho. Hablaba en voz alta, sin vergüenza, porque sabía que la escuchaban. Una tarde de noviembre, cuando el viento traía olor a muerto y a flor de cempasúchil, Lupita llegó más temprano que de costumbre. Venía con el rostro serio y los ojos hinchados de llorar. Se sentó junto a la cruz de madera, que ya estaba comida por la humedad, y habló largo rato. «Señora Refugio, Solito, tengo que contarles algo muy feo que pasó en la escuela. Un compañero encontró un perrito chiquito en la basura, lo iba a llevar a su casa, pero el papá le dijo que no, que era mucha carga, y lo tiraron al río dentro de un costal. Yo no pude hacer nada. Llegué cuando ya se lo habían llevado. Me siento muy mal, como si los hubiera traicionado a ustedes». Lloró un buen rato, con la cabeza apoyada en el tronco del mezquite. Cuando se calmó, sintió una brisa muy suave que movió las hojas justo encima de ella. Y aunque no oyó voces, algo dentro de su corazón se tranquilizó, como si una mano invisible le hubiera secado las lágrimas. Al domingo siguiente, Lupita volvió acompañada de 3 amigos de la escuela. Traían una caja de cartón y dentro iba un cachorro flaco, tiritando, con el pelo lleno de pulgas y una patita herida. «Lo encontramos en el basurero del mercado», dijo uno de los muchachos. «Nadie lo quería. Pensamos que tal vez aquí estaría bien». Lupita miró la cruz, miró el árbol, miró a sus amigos. «Aquí no», respondió con firmeza. «Aquí ellos ya están completos, pero nosotros sí podemos hacer algo». Desde ese día, los 4 muchachos empezaron a rescatar perros y gatos que encontraban abandonados. Al principio los cuidaban en casa de Lupita, luego en un terreno que les prestó el presidente municipal. Le pusieron el Refugio de Solito. No era un albergue grande ni bonito, era un pedazo de tierra con techo de lámina, comederos hechos con llantas viejas y unas mantas donadas. Pero allí ningún animal volvía a dormir con hambre ni con frío. La noticia corrió por los pueblos cercanos. La gente empezó a llevar perros que ya no podían mantener, cachorros que nacían de más, gatos heridos. Los muchachos aprendieron a curar heridas, a esterilizar, a buscar casas responsables. Lupita, que ya estudiaba veterinaria en la ciudad, regresaba cada fin de semana para ayudar. Una noche de Día de Muertos, cuando el pueblo entero encendía velas y ponía ofrendas, Lupita y sus amigos llevaron al patio de la casita azul una mesa pequeña. Pusieron pan de muerto, agua fresca, flores de cempasúchil y un platito con huesos de pollo cocido. «Para ustedes, doña Refugio y Solito», dijo Lupita en voz alta, «para que vean que su historia no se quedó aquí, sigue caminando, ayudando a los que llegan solos y asustados, como llegó él». Encendieron las velas y se quedaron un rato en silencio. El viento movió las hojas del mezquite y por un instante pareció que una cola golpeaba suavemente la tierra y que una voz vieja y cariñosa susurraba «Gracias, mis niños». Al año siguiente, el albergue ya tenía paredes de bloc y un letrero pintado a mano: «Refugio de Solito». Porque ningún corazón fiel merece ser echado nunca más. Y debajo, en letras más pequeñas: «Fundado en memoria de doña Refugio y su perro Solito, que se encontraron rotos y se fueron enteros». Cada 2 de noviembre, el pueblo entero pasaba por la casita azul antes de ir al panteón. Dejaban una flor, una vela, una foto de su propia mascota. Los niños contaban la historia a los que no la conocían. Cómo un hombre borracho echó a su perro, cómo una anciana sola lo recogió, cómo se curaron mutuamente y cómo, al final, enseñaron a todo un pueblo que el amor más grande a veces llega con 4 patas y una cola que nunca deja de mover. Y así, lo que había empezado como una herida abierta en un camino polvoriento se convirtió en medicina para cientos de animales y para muchas personas que, sin saberlo, también estaban esperando que alguien les dijera: «Ven, aquí estás a salvo». Habían pasado ya 15 años desde que Solito cerró los ojos bajo el mezquite. El árbol era ahora un gigante.
Sus ramas bajas rozaban el tejado de la casita azul, y su sombra cubría el patio entero como un gran paraguas verde. La cruz de madera se había podrido y en su lugar habían puesto una de cantera sencilla, con los nombres de Doña Refugio y de Solito grabados en letras profundas que ni la lluvia ni el sol lograban borrar. El refugio de Solito ya no era un terreno improvisado. Tenía consultorio veterinario, quirófano pequeño, corrales techados, un patio de juegos y hasta un cuarto de cuarentena. Lupita, ya doctora titulada, dirigía todo con la misma firmeza con que una vez había dicho: «Aquí ellos ya están completos». Cientos de perros y gatos habían pasado por allí. Muchos encontraron casa, otros se quedaron para siempre, y cuando les tocó partir, los enterraban en un rincón del terreno al que llamaban el jardincito de los fieles. Una mañana de octubre, muy temprano, llegó al refugio un hombre mayor. Venía caminando desde la carretera, cojeando un poco, con un bastón improvisado de rama de pirul. Llevaba sombrero viejo, camisa a cuadros descolorida y una mochila rota colgando de un hombro. Nadie lo reconoció al principio. Tenía el rostro surcado por el sol y el alcohol, los ojos hundidos y rojos, y una barba blanca que no se afeitaba desde quién sabe cuándo. Se quedó parado frente a la puerta, mirando el letrero con letras grandes: «Refugio de Solito». Leyó en voz baja, como si las palabras le dolieran, y después preguntó por la encargada. Lupita salió del consultorio secándose las manos en la bata blanca. Cuando lo vio, algo en la postura del hombre, en el temblor de sus labios, le apretó el corazón. «¿En qué lo puedo ayudar, señor?». El hombre se quitó el sombrero y lo apretó contra el pecho. «Vengo de muy lejos, de un pueblo que ya ni aparece en los mapas nuevos. Me dijeron que aquí cuidan a los perros que nadie quiere, y yo traigo algo que confesar». Lupita lo invitó a pasar. Le dio un vaso de agua fresca y se sentaron bajo el techado del patio, donde varios perros dormían la siesta. El hombre miró a su alrededor. Los platos llenos, las mantas limpias, los cachorros jugando sin miedo. Sus ojos se llenaron de lágrimas. «Me llamo Anselmo», dijo por fin, con la voz quebrada. «Hace muchos años tuve un perro negro con manchas café. Lo eché de mi casa una tarde que estaba borracho y lleno de rabia. Le tiré piedras. Le grité que no volviera nunca». Lupita sintió que el aire se le iba del pecho, pero no dijo nada. Dejó que hablara. «Después me arrepentí, claro. Muchas veces salí a buscarlo por los caminos, gritando su nombre, pero nunca lo encontré. Me hundí más. Vendí todo, perdí la casa. Terminé viviendo debajo de los puentes en la ciudad. Hace un año me diagnosticaron cirrosis. Los médicos me dieron poco tiempo. Y desde entonces solo pienso en una cosa, en él, en Negro, en cómo me esperó, me quiso, y yo lo traicioné». Se le quebró la voz. Sacó del bolsillo un papelito arrugado, una foto vieja y borrosa. Anselmo joven, todavía con la cara limpia, sentado en el portal de una casita de adobe, y a su lado un perro grande de pelo negro que miraba a la cámara con ojos llenos de confianza. Un día, en la terminal de camiones, oí a unas señoras hablando de este lugar. Decían que lo fundó una muchacha en memoria de una anciana y de un perro que se llamó Solito. Y algo me dijo que tal vez era él, que tal vez había llegado hasta aquí. Lupita tomó la foto con manos temblorosas. Era la misma mirada, el mismo hocico, la misma cicatriz pequeña en la oreja izquierda. No había duda. «Señor Anselmo», dijo con voz suave. «Solito vivió aquí muchos años. Doña Refugio lo recogió moribundo en el camino. Lo curó, lo quiso, y él la cuidó hasta el último día. Murió de viejo, tranquilo, bajo el mezquite que ahora es su tumba y la de ella. Nunca volvió a tener miedo. Nunca volvió a pasar hambre ni frío. Fue feliz». Anselmo agachó la cabeza y empezó a llorar como niño, con unos sollozos que parecían arrancarle el alma. «Entonces, ¿me perdonó?». Lupita se levantó, tomó al hombre de la mano y lo llevó hasta la casita azul. Ya no vivía nadie allí, pero la mantenían limpia y abierta para quien quisiera visitarla. Lo guió al patio.
hasta el gran mezquite. Le mostró la lápida de cantera. «Mire». Anselmo se arrodilló con dificultad, leyó los nombres grabados, tocó la piedra con dedos temblorosos. «Perdóname, negro. Solito. Perdóname, amigo», susurró. «Yo no supe quererte como tú me quisiste». Se quedó allí mucho rato, hablando bajito, pidiéndole perdón una y otra vez, llorando todo lo que no había llorado en décadas. Lupita lo dejó solo. Cuando volvió, 1 hora después, Anselmo seguía arrodillado, pero ya no lloraba. Tenía el rostro más sereno que nunca. «¿Sabe qué, doctora?», dijo levantándose con ayuda del bastón. «Ya puedo morirme tranquilo. Él llegó a un buen lugar. Alguien lo quiso como yo no supe hacerlo». «No se muera todavía», respondió Lupita sonriendo entre lágrimas. «Aquí necesitamos manos. Si quiere quedarse, hay trabajo. Limpiar corrales, dar de comer, acariciar a los que llegan asustados. Usted sabe mejor que nadie lo que sienten». Anselmo miró a su alrededor. Los perros que se acercaban a olerle las piernas sin miedo, los cachorros que jugaban, el sol filtrándose entre las hojas del mezquite. Asintió despacio. «Con gusto me quedo, hasta el día que me toque ir a pedirle perdón en persona». Y así fue. Anselmo se quedó en el refugio. Dormía en un cuartito pequeño, comía con los voluntarios, pasaba las mañanas barriendo y las tardes sentado bajo el mezquite hablando con Solito y con Doña Refugio como si pudieran escucharlo. Los perros lo adoptaron rápido. Parecía que olían en él a uno de los suyos. Nunca volvió a probar el alcohol, y cada noche, antes de dormir, repetía la misma oración sencilla. «Gracias por darle a mi perro lo que yo no pude darle, y si hay justicia del otro lado, déjame llegar donde él esté para servirle aunque sea de sombra». El pueblo decía que, desde que Anselmo llegó, el viento bajo el mezquite sonaba distinto, como si una cola vieja y feliz golpeara la tierra, contenta de que, al final, todos los caminos rotos hubieran vuelto a encontrarse. Los años siguieron cayendo como lluvia mansa sobre San Isidro. El refugio de Solito creció hasta convertirse en el más grande del estado. Quirófanos modernos, campañas de esterilización gratuitas, un camión que recorría los pueblos recogiendo a los abandonados. Lupita, con canas tempranas y la misma mirada firme, aparecía en la televisión regional contando la historia que nunca se cansaba de repetir, la de un perro echado a pedradas que terminó salvando a cientos. Anselmo aguantó más de lo que los médicos habían calculado. Vivió 8 años más en el refugio, flaco como un palo, pero con los ojos limpios por primera vez en décadas. Cada mañana barría el patio de la casita azul, regaba la albahaca que volvía a crecer sola y hablaba con el mezquite como quien habla con viejos amigos. Los perros lo seguían en fila. Los más viejos y enfermos se echaban a su sombra mientras él les rascaba detrás de las orejas y les susurraba: «Tranquilos, aquí nadie los va a correr nunca». Una tarde de diciembre, cuando el aire olía a pino y a leña, Anselmo no salió a barrer. Lo encontraron sentado en el banco bajo el mezquite, con la escoba apoyada en la pierna y la cabeza inclinada, como si se hubiera quedado dormido mirando el cielo. En su rostro había una paz que nadie le había visto nunca, ni siquiera en sus tiempos jóvenes. En la mano derecha apretaba la foto vieja, la única que conservaba de él y de Negro juntos. Lo enterraron al pie del mismo árbol, junto a Doña Refugio y a Solito. La lápida nueva quedó con 3 nombres grabados en la misma piedra: Doña Refugio, Solito, Anselmo. Se fueron por caminos distintos y se encontraron en el mismo corazón. El día del entierro, el pueblo cerró sus puertas. No hubo música de banda ni cohetes. Solo el viento moviendo las hojas del mezquite y el silencio respetuoso de quienes saben que acaban de presenciar el final perfecto de una historia muy larga. Lupita puso sobre la tierra fresca una corona sencilla de albahaca y bugambilia. Después habló en voz alta, como siempre hacía cuando visitaba a sus protectores. Ya están los 3 juntos: el que abandonó, el que perdonó y la que curó. Ninguno se quedó con la deuda ni con el rencor. Se fueron enteros. Y desde entonces, cuando alguien pregunta por qué este refugio lleva el nombre de un perro que nadie recuerda haber visto,
los viejos del pueblo cuentan la historia completa. La del hombre que echó a su fiel compañero, la de la anciana que lo recogió, la del perro que esperó hasta el final y la del hombre que, al borde de la muerte, volvió a buscarlo para pedirle perdón con las manos limpias. Y siempre terminan igual, con la voz baja y los ojos brillosos. Nunca botes a tu perro. Porque un día, cuando menos lo esperes, puede ser él quien te salve el alma, o quien te espere al otro lado del camino para que nadie vuelva a estar solo nunca más. Bajo el gran mezquite, la sombra sigue siendo fresca y generosa. Los niños juegan, los perros ladran contentos, y en las noches de luna llena, quienes pasan despacio juran que se oye, muy bajito, el sonido de una cola feliz golpeando la tierra y una voz viejita que dice: «Ya llegaste, mi niño, aquí estoy».